Merhaba, ben İlköğretim Matematik Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisi Ayşenur Fırat. Şimdi sizlere yolda yürüyen adam animasyon slaytı yapacağım. Öncelikle PowerPoint'e giriyoruz. Boş sunuya tıklıyoruz. Ben bunu istemediğim için siliyorum. Daha sonra ekle kısmına geliyoruz. Resimler bölümüne tıklıyoruz. Çevrimçi resimlere tıklıyoruz. Buraya yol yazalım. Ara kısmına basalım. Bundan bir tane yol seçelim. Bunu seçelim. Bunu seçmeyelim. Başka bir tane seçelim. Yol yazalım. Bunu seçelim. Daha sonra resmimizi biraz büyütelim. Tamam. Önceden indirmiş olduğumuz resmi ekleyelim. Daha sonra animasyonlar bölümüne gelelim. Buradan özel yola tıklayalım. Buna bir yol çizelim. Daha sonra animasyonlar bölmesine tıklayalım. Gidiyor. Buraya 4 saniye yapalım. Animasyonlar bölmesine tıklayalım. Buradan oynat diyelim. Gidiyor. Tamam. Şimdi de ses ekleyelim. Bilgisayarımdaki sesi ekleyeceğim ben. Sesi de ekleyelim. Tamam. Buradan oynat diyelim. Durdur diyelim. Bunu da öncekiyle başlat diyelim. Efekt seçeneklerine tıklayalım. Burayı çok hızlı olduğu için 0.05 yapalım. Burayı da 0.05 yapalım. Tamam. Daha yavaş gidiyor. Buradan oynat diyelim. Sesi de yapalım. Öncekiyle başlat diyelim. Buradan oynat diyelim. Şunu da öncekiyle başlat. İşte oldu. İşte bu kadar arkadaşlar.